iha taxa Timor. Hafoin de simu planu dezenvolvimentu ida-ne'e, ANP hahú kedas halo ninia avaliasaun. Atu nune'e bele finaliza, tuir padraun ne'ebé mak iha, no mós melhores práticas ne'ebé mak aplikavel iha indústria, i bele avansa ba faze tuirmai katak fó aprovasaun ba planu dezenvolvimentu ida-ne'e, i hafoin kompañia sei kontinua sira-nia prosesu internu hamutuk ho sira-nia JV Timor Gas atu bele avansa ba dezenvolve, foti desizaun nesesária atu bele dezenvolve kampu refere. Tanba ne'e, iha loraik manek ida-ne'e, mai halo avizu, anúnsiu públiku ida-ne'e kona-ba prosesu ida-ne'e. Para lai ne'e, iha perguntas ruma ba ha'u rasik ou ba señór Beno, ba Prezidente Rui, por favór. Sira hotu sei mós entrega komunikadu de imprensa, por enkuantu em inglés, mas fica sem alcance, como as outras sira, atensaun iha teknolójika. Iha avaliasaun ba ANP fó ne'e atu ba dezenvolve ona ka, sei hetan prosesu estudu? Sin, Prezidente. Sin. Hatama kampu dezenvolvimentu signifika kompañia operadór ho ninia parseiru, sira halo ona estudus komprehensivus, estudus téknikus, estudus de enjeñaria hotu, ne'ebé mak presiza atu dezenvolve kampu ida-ne'e. Haree kona-ba mós posibilidade ba merkadu, haree mós kona-ba finanseiru, estudus komprehensivus, konteúdu lokál, hotu-hotu, sira hatama mai, dokumentu ne'ebé mahar tebes, mais de 300 páginas. Ne'ebé mak sira estudu ba fulan hira, besik tinan hira, halo estudus ba ida-ne'e, i responde ba aspetu hotu-hotu ne'ebé presiza atu dezenvolve. Atu dezenvolve quer dizer atu komesa halo perfurasaun ba produsaun, komesa produsaun ita fa'an komunidade. Ne'e ita la'ós ona iha nivel peskiza, ita la'ós ona iha faze peskiza, ita iha faze dezenvolve, tama ona ba faze dezenvolvimentu. Katak hatene ona sertu iha ne'ebá, iha estimativas em termos de ninia rezervas i em termos de dezenvolve oinsá, instalasoens oinsá, dezeñu detalladu, tanba também ne'e mak dehan planu dezenvolvimentu. Kuandu ANP aprova ne'e, sira hahú halo perfurasaun para produsaun. Depois halo ona aprovizionamentu ba ekipamentus hotu ne'ebé mak presiza, kontratu sira ne'ebé mak sira tenke fó ba terseira parte, atu bele dezenvolve ona kampu. Sentidu, versi ne'e klarifika ba. Mais ou menus, ne'e kampu ida, Jaco, nia rezerva ne'e to'o hira? Oke, no, ne'e ha'u, no merkadu oinsá? Ami sei halo avaliasaun, ne'e ha'u entrega ba operadór mak bele hatán, ne'e, so the question about what is the reserves and what is the prognosis for the So the reserves at Kubatasi and Jahal are over 20 million barrels. We will initially commence production at rates of around 30,000 barrels of oil a day. Sorry, the second question is around the marketing. Yeah, so this is a very light, sweet crude. It's very high quality oil. It's low in sulfur, has very low associated gas production. So we expect it will be a very highly sought after product. We're getting a lot of inbound interest from the crude traders and refineries around Southeast Asia. And obviously, you know, in the present geopolitical circumstances around the world, you know, oil is in very high demand. So, you know, this project's all about fast tracking to bring that production on stream. Today we've had very productive discussions around the submission of the field development plan with both our joint venture partner, Timor Gap, and ANP. Por favór. Yeah, look, as we've done more work on the PSC, it's called PSC 1911, we've started to look beyond Kuda Tasi and Jahal, the initial fields under development. There's a wealth of opportunity beyond those fields. We now see Kuda Tasi and Jahal as the enabler. It'll bring in the production infrastructure, what we call an FPSO, a floating production storage and offtake facility vessel, that allow us to operate as a production hub, to tie back a number of near field exploration opportunities in the success case there, or even develop some legacy discoveries in the field. So we're very excited about that upside potential. We think Kuda Tasi is the beginning, and we're committed, along with the joint venture and the ANP, to unlocking the value of those upside opportunities. Sumáriu de'it, sabe, passajeiros, entende, por volta de país, ne'e? Ida-ne'e, agora ita tama dezenvolve, iha área kontratu hanesan, iha mós poténsia seluk. Ne'e maka ida iha deskobrimentu, deskobertas antigu. Ne'ebé maka iha área kontratu hanesan, ne'ebé maka faze depois dezenvolvimentu, faze firma estuda kle'an liután para dezenvolve mós posibilidade ida-ne'e. I além de ida-ne'e, iha mós área poténsia seluk iha kontratu laran, ne'ebé mak sira bele halo sira-nia esplorasaun, peskiza mais detalladu. Outra pergunta? Ya, prosesamentu ba. Ne'e, halo ne'e ka halo ne'e? Processing of the product, is it here or elsewhere? Well, the refining capacity for this crude is likely found elsewhere, somewhere in Southeast Asia, depending on, you know, the demand for the product. We take the processing as far as separation of the crude oil and then sell it to international markets. Señór, ita-nia produtu ne'e, ou seja, ita-nia sweet crude, jadi ha'u katak la rekere refinamentu ne'ebé maka pezadu ka komprensivel. Entaun, simplesmente separa bee husi mina, depois parte ba merkadu. Hanesan mós ulu ne'ebé maka ita produz iha kita. Se iha tan perguntas, Parte joint venture. Esplora. Commitment. Artinya, apa yang belum sah? Joint venture, ami, ya, kalau hasil ne'e tahun kedua, nah, di fase agora, ami partisipasaun 24%. Depois, kuandu tama ba dezenvolvimentu, saham 34%. Ne'ebé ami-nia JV, parseria ida-ne'e, i atu kolabora para atu aselera prosesu dezenvolvimentu ida-ne'e, i husi finansiamentu, no mós ezekusaun parte téknika operasaun sira. Para bele iha bulan ida, bulan dua oin mai, bele to'o iha bulan Obrigada. Esclarecido? Obrigadu barak i obrigadu. Obrigadu.